Himahleh, tuni in a hun hoihtak mah hon piak ziakin a, a masa in a Pathian kiang kipahthu i gen masa hi. Huan a, nu hong pai khawm tengteng, tuni in a Happy Mother's Day kon wish ahi. Nute kia hilou in a, pate leng tuni in a hon uapih ua, i nute ni ahihna toh kiton in a, na ka kun a chibai kon buk ahi. Tuna i tuni kizat di program kon sim khe dia. Nute ni, Nipi ni zing dak 10 kim chia dia. Biakna pitu Nu Amaiching, dak 12 kei ka hi. Gelhlut-tu Nu Zami, teihunna local pastor, vaidawn thugen Nu Chinhaunia, phatkhawmna VDF Music Department te hi dia, amau pi naina, huan a day thilpiak kon lasak ding in a Upa S. Suan. Day thupuak Nu Kungsuan ahi dia, huan a la bil seh VDF la pawl ahi dia, thugenna Pastor M. Thangkhenmung. Huan a phatkhawmna mipiang dia, vualzawlna Upa S. Pausunmung chia hi a, huan a hun hon ngen a om ziakin a, a kal lak ah kon sep tel dia, tuna day honna Pastor pa hun i pia hi. Pathian i zahtakna etsakna dingin a, a ding thei liai ding i ding di. Sam 2:22, May ni 8, Nute Ni leh Dorcas Day kigawm, ni poimoh tak mai, thupi, Pathian naihna dinga nu leh pate mohpuak chih thupi pansan a day program kibawl. Tuin a Pa, Tapa leh Kha Siangthou minin ka hong ahi. Pathian thupina tang hen. Thumna nei ding. Toupa Pathian, tuni'n a na hehpihnate na hon tongsak a, hun hoih hun pha na hon bawlsak a, 2022 adinga ni poimoh mahmah Nute Ni chia khovel pumpi in a a zat uh leh tuni'n a EBC saptuam adinga Dorcas Day a kigawm a tuni a program ka bawl uh. Buaitu, buaina leh daltu om hetlou in a program te hong theihna zang thei dingin a na hon pia, kipakin na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Hiai hun a Toupa nang ka hon biakna ding uh, thu leh la a ka kithuahkhawmna ding uh, leh tuni a Toupa ka hih ding ka vaite uh, zing kikhopna leh nitak kikhopna tan a Toupa na min thupina dinga na awte za thei a, hun nuam leh hun manpha ka mangngilh ngei nawnlou ding uh thute koute hon sawm thei, hon i hattu, tha hon guantu, huan a nute pahtawina hun a hong hih theihna dingin a ka program gelte uh nangman na hon zatpih a, hon ompih a, Toupa na Kha Siangthou in a hon pawl a michi hon kithuahpih dingin na panpihna ngen in leh ka hon thum ahi. Toupa, program a nuam, a thupi chia bei mai lou a, program kibawlte, Toupa ka thuzakte uh, ka la ngaihkhiak dingte uh tungtawn a, koute mohpuakna thak bang ahihkeileh Toupa ka sep ding uh, ka bawl ding uh, kalsuanna ding thak omte, ban a thupukna, lakthakna bang hong hi a, Toupa, nang a dinga nungzui muanhuai leh hihna dinga na hon sep, nu hihna bang, pa hihna bang, tate hihna bang, mohpuakna leh ka hihna bangbangte uh, na min thupina dinga manpha taka ka hon sep khiakna uh a kipatna a hong hih theihna dingin leh ka hon thum uh ahi. Ka vaite khempeuh na khut ah hon lan khia in, kipahthu gen in, a hon it a hon tan Jesu Khrist min suang a kiang kong thum hi. Amen. Tuni a Nute Ni Dorcas Day zang ding a hong paikhawm a gamla nailam tengteng, i hondampa i Toupa Jesu Khrist min in Nute Ni Dorcas Day chibai ka hon buk ahi. I thupi uh, Pathian naihna dia nu leh pa mohpuakna chih thupi zang a pastor in a thumanpha hon gen khe ding a, huan a Tuni a hiai a paikhawmte tengteng hiai thu a i pan Kha Siangthou a kipan a houpihna tang a pan i lak a, huai ban ah tuni a hiai san a hong pai theilou, damlouhna ziak a damdawi inn a om bang, inn lum a kikem bang, ahihkeileh buaina tuamtuam ziak a hong pai theilou te tengteng leh, tuni a video coverage hon na bawlsakte uh tungtawn a, tunung a YouTube channel tungtawn a na en dingte tengteng, Pathian Kha Siangthou ompihna leh houpihna tang dingin a, tuni a hong paikhawmte hileh, a hong paikhawm theiloute hileh, i Toupa Jesu Khrist min in na vek un ka hon na vaidawn ahi. Toupa'n thupina tang hen. Kipak e. Vaidawnna i zou ta, tuna ban ah i phatkhawmna music department te'n a thawhlawm latna tan amau khut ah i pe dia. Huai zoh chiangin a i thawhlawm lat khit chiangin a VCD te'n hon nget ziak un a amau leh i bawl leu chih theisak ahi, tuna music department te'n. Nute Ni zang thei dia i ngetnate Toupa'n hon deihsak a, tuni a Nute Ni tang dia kiding ua. I kipahpih mah Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. Pathian tungah i kipahthu genna la hi ding a, Biakna Late 209-na, Aman hon pi ka kipak hi chihna, pi nai ka kipak hi. aw a pianpih. Hallelujah. Van Pathian, siangthou, siangthou tu zingkal hon pia a, Nute Ni chia ka na min vuah uah, nangmah be dinga hong paikhawm mipi tamtakte, na maima a na inn siangthou a na pi khawm bak a, thilpiak a nangmah be thei dinga ka kiphalna zahzah uh tawikhawm thei a, a dongtute uh tungtawn a tuni a na maitam a luikhiak a om tak manin na min phat in kipahthu na kiang ka hon tun ahi. Hiai thilpiakte tengteng na gam a dinga na vanzat poimoh tak, na saptuamte a dinga khanna ahih theihna ding leh a petute a dinga thupi taka vualzawlna a muhna uh a suahna ding leh a pe nailoute leng piak theihna lungtang a neih theihna ding khop ua na vualzawlna hon sangsak dingin na khut siangthou thilhihthei ah ka Hondampa Jesu min ka hon lan ahi. Amen. VCD lamte hun i pe dia, amau hon zoh chiangin a, i day thupuak hun suan in a hon zom dia. Huai i day thupuak i zoh chiangin a, i la bil seh, PDF ahi dia. Labil se a sak khit chiangin a, i hun ngen pa Pu Zahau, amah kha na kiging ding maw. La pawl zoh, sak zoh chiangin a, tuna VCD te hun i pia hi. Naupang pawlte min nute ni chibai. Happy takin nu paikhawm tengteng a dih te leh lou lou na ding sak leh chin. Khovel a mi tampite'n nu chih ding nei nawnlou lai in, hiai mun a mi hiai zah hong paikhawmte tungah leh Pathian tungah zahtak leng ahi. Nu hiai thu na ngaihkhiak sak in aw, ka hih theih omsun uh ahi. Kil bang khong a sim lei lemtak ziak ka gel ka sut chiangin, sim lei ah tu nu manphatnate thei sem in, na von taw in tawng dam khoi siam, zing vaihawmna. Lung a ka gel gel chiang sim lai gu bang zen e, nu non itna leh non khualnate a thupi tel maw. Zun leh zah, genthei chiteng thuak a, maisia, maipha sia, kei tang a ding, du leh dah leh ngam lou, nei zou lou, silh puan pha zong val ngam lou, tungsun ni kangmei bang a sat in zong, tulvuah kia in zong, theihtawp suah gim leh tawl a, a na om a, ka gim ka tawl chi ngam lou, ka diklouhna pi a, ka diklouhna pi leh, pi a leh, itna mit toh hon en gige, nu, na khekhap zui dingin, tun aw, ka lamhilhtu hong hi in. Na lungdeih lou bang hinkhua ka na zannate tun na kiangah ngaihdam kon ngen hi. Sim lei ah nu tampi a sing a sang piang zongin nang hon it bang hon it ding om kei. Ka it masak ka tu, ka it pen ka nu. sak a, i kipak petmah a. A masa in a Pathian tungah kipahthu i gen a, kum bangzah hiam i zang ta a, himahleh kum nih bang zang theilou in a, i om a, tuni in a Pathian vualzawlna hita hi thupi sa petmah a, a masa in a Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. Tei thu kua ka hon sim ma in ka hong pau sek ding a. Hiai a event a kha a thupi in a, nu leh pate a dia, Pathian naina dia nu leh pate mohpuak a kichi a. Nute ni a bangziak a pate telsak ahi diu aw chih bang a om kha thei a, hileleng nu toh pa i chih chiangin pumkhat ahih ziakin kikhen theilou. Pa omlou chiang a nute chih om theilou ahih ziak a hong kikhawm ahi chih kha ka hon gen masa hi. Huai banah tutung i day zanna ah i tuailaite bang leh khatvei mawngmawng awl ni chi in a, lapina bang, usher na bang i tuailaite hon ki-awl a, nute'n a hon zang ching het kei leh uleh, fel kei leh uleh, tuni kha kineisak tak a ka hong ki-angtangsak ka hi uh chih leng na hon theisiam uh ka hon ngen ahi. Huai banah, a thu a kigen, a thu a leh kigen siam lou, a na leh kisa siam lou ahi a, hiai day thupuak ka hon sim sung in a, ka lawmte tengteng committee member te hong pai ding ua, Bible chang Toupa'n i kiang a a hon gen, a hon gente lahkhiakna ka hon nei ding ua, hiai a tam a hong ding uh hen la, i day thupuak ka hon sim ma in a, hong kisam hen la, hong ding uh hen la. Hiaite kha na na simsak ding ua, na hon na etsak ding ua, Pathian in a hiaite tungtawn a vualzawlna noute hon tun ding ahi chih kha ka hon puang hi. Tuni Dorcas Day leh Nute Ni zang ding a hong paite tengteng, committee member te'n na vek un Jesu Khrist min in chibai bukna hun taklam ka hon lik ding uh. Chibai. Toupa'n hon vualzawl hen. Day thupuak simkhiakna i nei di. Dorcas Day leh Nute Ni, nipi 2022 thupuak. Pathian hehpihna ziakin kum 2022 Dorcas Day leh Nute Ni nipi mu thei nawn dia hun hoih piak a i om manin i kipak petmah hi. Mun chih mual chih a om saptuamte leh dawrkapihte, Toupa Jesu Khrist min in itna lianpi toh Nute Ni chibai ka hon buk hi. Innsung nuam tuh vangam nai pen ahi, nute adia thupina pen ahi. Innsung nute adia thupina pen ahihleh tuni in ni thupi mahmah Nute Ni leh Dorcas Day 2022 gamtak a zang thei lai i hihna ah innsung a nute poimohna leh mohpuakna lianpi i neih dante phawk in, thupina i tan ding bangtang kha zou taktak mah i hi hia chih dotna poimoh kidong chiat leh uthuai i sa hi. Pathian in innkuan a ngai poimoh mahmah a, mihing a siam masak pen Adam amah kiang a om hoih sa lou in, a kituahpih ding, a panpih ding leh a vualzawlna ta leh naute nei a innkuan buching a suah theihna dingin nu ding Evi a pia hi. Pathian in amau Adam leh Evi a vualzawl hi. Pathian mah in a kiang uah, chi tampi suang dingin hong pung unla, lei luah dim unla, na thuthu un omsak un. Tuipi a ngasate tungah leh vasate tungah, mihing thilhing leitung a khup ua pai tengteng tungah thu nei un, a chi hi. Genesis bung 1 chang 28. Numeite pasalte adia chi suansak ding, khang kibansam lou a khang gui zom tou dingin Pathian in numeite ah chi tuam bikna hon pia hi. Tua banah ta leh nau hon piakte kem ding, don ding, lamhilh ding, Pathian thupiak banga salam leh khalam kep, kikepna a mohpuakna ei nute liangzang a hong kinga ahi chih thei a panla thak dingin i kichial hi. Hiai mohpuakna na golpi sem thei ding a hamphatna tungtuan neite'n a hoihtak a i hon sep chiangin i inte uh innsung nuam a hong hi ding a, huai mun ah Pathian min pahtawi in a om dia, huai innsung a nu pen in leng Pathian thupina tungtawnin thupina a tang ding hi. Dorka Pawl in headquarter tungtawnin project nih, dorsetna pangte laisinna leh dot cross puanpui sinsakna manpha tak mai i sem khawm a, mi tampite hinkhua bawlin salam leh khalam ah i tungding thei ta hi. Hiai bang nasep kipahhuai tak a lawmpi a i sep khiak laiin mimal malten ei innsung chiat a thil phatuam sep khiak neilou a i om khak ding a lauhuai hi. Huan salam a niteng nektak zonna ah mahni hihtheih chiat sem a buaiin i om kha thei hi. Himahleh huai sang a poimoh zaw Pathian toh kizopna dik neih ding pen innkuan ah kik in kawlmoh pen a nei a, pan i lak ding hi zaw hi. Sawltak Paul in Korin mite a awlmohna thu a gen tuh, noute kon hihbuai kei ding, na thil neihte uh hilouin, noumau hon deih ka hi zaw hi. Tate nu leh pate adinga a kholkhawmsak ding uh ahi kei a, nu leh pate'n tate adingin a kholkhawmsak zaw ding uh ahi. Huan ken zaw na kha ua dinga kipak takin ka kizang ding a, ka kizang bei vek lai ding hi, chiin a gen hi. Korin thon nih, bung 12, chang 12 leh 15. Paul in Korin khua mite kha adinga a kizat bei vek bangin, Pathian vualzawlna gou tan, tanu tapa i tante a kha ua dinga hunte pia a kizang sam dingin, amah laudan siamin nute nipi ni zangin, zangte innsung nuam a thupina tang thei chiat dingin Toupa'n hon vualzawl hen. Kipak e. Hiai tengin a, i date uh puak sim khiak dai zou ding a, ka lawmte'n a tunglam hon na sak uh la, i gen ding neuhneuh bangzah hiam hon gen lai ding. I saptuam sungah phattuam ngaihna nasem ut bang i om a, kipahhuai i sa petmah, zan nitakin a, i heutupa DC Songte innkuan in a, tuni zingchiang Dorcas Day ahih toh kiton in a, i kou leh sem nop ka nei uh chiin a hon gen ua, a tapa pa Paukhansang zi, a lawinu Nancy Chingngaihlian, brain tumor operation ahi a, hiai kha lohching taka a zoh ziak un a, kipak lou petmah in a, Pathian kianga kipahthu genna chiin a, tuni nute ni Dorcas Day ni a antang phante tengteng, kua hiam a tasam zaw deuhte, i laksak a, amaute a lakmante uh kou pe di ka hi uh a hon chih ziak un a i kipak petmah a. Hiai damlouhna tunga damnawnna a muhna ua Pathian kianga kipahthu a genna uh kha committee in zan nitakin a kingaihtuah a, kipahpih mahmah a, a kipomsak a. Ahi ziak i huai hiai huchia a kipom himahleh i media ah tua antang phan la di Pathian ni tenga news a i suah pen kha a kilak kha kei a. I news a kha hong kigelh khial kha a, i mipite'n a i hon theisiam ding a. Tuni a la di bial 9 akipan 12 tan ding ahi a, himahleh tu bial 1 akipan 16 tan in a, kua hiam a tasam zaw deuh, i a haksa zaw deuh te kha tuni antang phan i la ding a, ser 1 a i tan leh leng poilou, ser 2 a i tan leh leng poilou, a sang a tamzaw a i tan leh leng poilou. Hiai i laknate kha heutupa DC Songte innkuan in a aman pe di uh ahi chih kha i kizasak a, i theisiam lehang uthuai i sa hi. I hong kisuah khial ning nek a kizen zoh lou ziakin a kuapeuhmah in ngaisiam ni. Huai banah Dorset toh kisai tu mai in a naupang chawmna i neih kha i gen ta a, huai kha a kihih khin ta, tuna Cross puanpuina toh kisai in mi haksa zaw deuhte adingin a, i puanpuina neuchik a kidopkangna uh, i a khosakna uh neuchik a hong kanna ahih theihna dingin a chia, puanpui Dorka Pawl in i pat kha, hiai kha tu lel lel in a khawm, hiai a i kianga a om a, Hiai a chowkidar quarter a lak theih ding a, kuapeuh khosakna haksa zaw deuh ana hih zou loute adingin a, a lunglutte adingin a lak theih ahi chih leng i kizasak a, i ngaihven thei lehang. Huai sa a, i gen ahi, ka kipak e, hiai teng ahi. Mother's Day message Laisiangthou a kigelh ka hon gen nuam zel a, huai gen dia hong kisa ka hi. Paunak bung 31, tang 10 apan 31 tan. Nute, zite, numeite, huaichia pate, tate leng huam vek message ahi. Numei hoih kua na mu dia? A banla ruby suang tunglam pek a om ngal a. A pasal lungtang in amah muang a, punna taksakna nei kei ding hi. A damsung ni tengin amah a hihhoih a, a hihse kei. Samul leh ziza zong a, a khut in kithalawp takin na sem hi. Sumsin mi longte bang ahi a, gamla akipan in a na hon tawi a, zan ahih lai in leng a thou a, a inkote tengteng an a pia a, a sikhanute leng a sep ding uh lou a ngaihtuah a, a lei a, a khut a gahte in grep huan a bawl hi. Hatna in a kawng a gak a, huan a khutte a hatsak hi. A sumsinna vante phatuam ahi chih a mu a, zan in a khawnvak a mit kei hi. A khutte muikhut ah a na a, huan a khutte mui ah a nga hi. Genthei lam ah a khut a zak a, ahi, tasamte lam a sawk hi. A inkote ziakin vuk a kihta kei a, a inkote tengteng lah puansan auh in a kithuam ua. Puanphah ze hoih mantam a kibawl a, a puansilh puan malngak leh sandup ahi. Kongpite ah a pasal theih in a om a, gam a upate lak ah a tut lai in, puan hoih puansilh a bawl a, a zuak a, sumsin mi kiangah kawmgakte a pekhia hi. Hatna leh zahkaina a puansilh ahi. Huan, hun hong tung ding a nuihsan hi. Pilna in a kam a ka a, huan siamna dan a lei ah a om hi. A inkote lampi hoih takin a en a, huan thadahna tanghou a ne kei hi. A tate a thou ua, huan amah nuamsa chi uhi. A pasal in leng amah a phat a, tanu tampite'n hoihtakin a hih ua. Himahleh nang zaw amau tengteng na khuk vek hi, chi in. Deihsakna khemna in a dim a, huan kilawmna bangmah lou ahi. Himahleh numei Toupa laudan siam phat in a om ding hi. A khut a gahte amah pia un. Huan kongpite ah a thilhihte'n amah phat hen. Pathian in hon vualzawl hen. Tuna i thugenna pastor chi ahi a, thugenna leh nute ding a thumsakna chi ahi kha, huaite hun aman hon zang dia, i Pathian vualzawlna, a kisakkholhna bangbang in khe thei dingin amah hun i pia hi. Nute a dingin a thumsakna hun i zang masa ding a, tuni'n a Kanan a nu, nu manpha, nu ithuai taktak, bangzah hiamte'n hon paisan ta nung a, nu tampi i nei lai a, tuni a nu hong kikhawm kha tengteng hi na omna mun uah hong ding dingin a Toupa min in a ka hon ngen ahi. Thumna i nei di. Toupa Pathian, tuni hun hoih tak mai na hon bawlsak a, na hehpihna ziakin a, Nute Ni leh Dorcas Day kigawm ni poimoh tak mai Toupa na hon zangsak a, hiai hun a Toupa na sep ding a mohpuakna piak a ka om nute a ding a thumsakna hun zang thei ding a kei na sikha chinglou tak uh himahleh Toupa, tuni'n Toupa na sikha hon pawl inla, ka muk ka kamte hon hihsiangthou a, nute a ding na thilsiam thupi leh lamdang, na thilsiam tengteng lak ah leng a manpha mahmah nute a ding a Toupa vualzawlna ngetsak ding, thumsak ding a Toupa kong kisakna, nangman Toupa gimlimtui na hon sangsak a, na kha in a Toupa ka thum ding dan na hon hilh a, na hon pawl. Na leh na kithuahpihna ngen in a ka hon thum ahi. Tuni'n a hiai a hong ding nu ithuai taktakte, nu manphate hi ua, tuni'n Toupa, Kanan, EBC Kanan sung a nu tampite'n hon paisan ta ua, a nung a tuni a Toupa hing a dam a hong lai, nu tuni a hon tampi laite, tuni a hiai mun a hong ding theite leh hong ding thei nailou, hong ding theilou, damlouhna ziak bang, ahihkeileh Toupa, buaina tuamtuam ziak a omte tanpha in a, amaute a dingin a Toupa ka thumsak a, tuni a mi manpha ahihdan uh Toupa tak a phawksak inla, nu hihna ding a sapna sang tak mai hi a, huan a manpha hidante uh phawksak inla, tuni'n nangmah batna a, nangmah batna khang semsem a, huan a numei pasal nangmah bat persiam ahihmanin, tuni'n Toupa, a hihna uh, a dinmun uh, manpha leh thupi ahihdante phawksak a, Toupa, kingaihsia hetlou a Toupa hiai leitung a na koihna sante, sep ding a mohpuakna na piakte sem zou dingin a, hatna leh damtheihnate amaute dingin a ka hon thumsak ahi. Tuni'n Toupa Pathian, ruby suangmantam tunglam pek a om ahi ua, manphat dan uh. Tuni'n Toupa, tate a ding bang a leh vualzawlna, pasalte a ding bang a leh panpihtu muanhuaite hi ua. Na hon hilh a, na hon pawl. Na leh na kithuahpihna ngen in a ka hon thum ahi. Tuni'n a hiai a hong ding nu ithuai taktakte, nu manphate hi ua, tuni'n Toupa, Kanan, EBC Kanan sung a nu tampite'n hon paisak a, tuni a mi manpha ahihdan uh Toupa tak a phawksak inla, nu hi bang hi ua, a tu a tate ziak a lungngai leh mangbang a koih mai lou a, diphawm leh lauthawng a om mai lou a, tuni a pasalte ziak bang a leh Toupa tawisang a om theihna ding un, amaute dingin a kong thumsak ahi. Huan a tuni'n Toupa, nangmah lau a na lampi tawnte nuam a sa. Tuni a nangmah lauhna a khang semsem a, midangte kiang a, tate kiang a, diak a tate, insung mite kiang a, na thutak lampi kawkmuhtu, lam dikiltu hi dingin amaute ompih inla, kithuahpih dingin a ka hon thumsak ahi. Toupa damsung teng uh hi hoih a, a pasal leh lungtang tengteng a muang a, a tate leh nu manpha, nu hampha hi chi a pahtawi a, tuni'n Toupa Pathian, nangmah mah a neitu Pathian, na lungkimna mahmah nute a hong hih theihna ding un, amaute ding kong thumsak Ginna a ding kipak, huan a tate a tute, tua ginna mah hilh a, a khangkhang a pesawntu Timothi pi bang, Timothi nu bang a Toupa, nang lam pang a mohpuakna tel, mualhuai tak leh kilawm tak a semte tute hong hih theihna ding un ka hong thumsak ahi. Huan a Toupa Pathian, damtheihna kitasam bang om ding ua, hatlouhna tuamtuam nei bang om ding uh ahi. Himahleh tuni'n Toupa Pathian, damtheihnate na hon pe thei a, a natnate leng na la thei ahi chih ka gingta ahi. Tu zingkal hun in a nangman hon lawmsak inla, Toupa, a hinna subuai natnate bang, damlouhnate bang, Toupa, a hih bang tak a sem theilou a, a hih bang tak a mohpuaknate uh pasal tung leh tate tung a, a khutte uh zat theilou a, khete tang theilou a, tua bang natna in a, a heh chih peuhmah leh Toupa nangman hehpih takin hon phelkhiak sak inla, damna hon piaksak dingin Jesu min in damna ngen ka hong thumsak ahi. Toupa, damsawtnate na hon piak a, huan a upat nung nangawn a leng hing dipdip a tui pai dingin a, amaute ding ka hong thumsak ahi. A lungtang leh lamte nangman hon piaksak in, innsung a ding a vualzawlna nu, saptuam a ding a vualzawlna nu, saptuam lam tungna ding a Toupa, tuni a hihtheihna piakte, zangkhia, a zangkhia nu, a sukum nu, hong hihtheihna dingin amaute ding ka hong thumsak ahi. Toupa Pathian, hiai bang nu, ithuai takte, muanhuai takte, manpha taktak nu na hon piakte ziakin, thupina pahtawinate nang ka hon pia uhi. Na hoihna leh na chitna in taisan kei inla, a hinkhua pel lou in a, na hoihna in zui den inla, na Kha Siangthou ompihna, thopna, makaihna leh huai tak mai hon ngetsak in, kipahthu gen in, a hon it a hon tan, Jesu min in kong thum hi. Amen. Thumsakna hun in a, gown, normal gown bang leng kinei a, himahleh tuni tu gown pi, puan uh pi lum mahmah, nute a ding a thumsakna hun hi ven chih ka hon sil a. Kipahhuai a tuni in a, hun hoihtak mai Toupa'n a hon bawlsak a, i na ngaklah mahmah. Nikum khawng, kum masa khawng a zang thei hetlou, online khawng a thu kigen kohkoh. Chia, camera mai khawng ki en in mipi omdan khawng kingaihtuah maimah ahi a. Kilaksa pi leh hi a, experience khat tuh ahi a. Tuni in a, hiai bang biakna bawl theihna program te gel thei a, gamsung thoveng, huan a saptuam sung bang a leng bangmah buaina omlou Toupa'n a hon pi man kipahhuai sa hi. Covid te ahihkeileh nonna hi leh lak a kipan Toupa'n a hon veng a. Tuni a nu hong paikhawm tengteng bang leh, kum nawn nute ni bang hi leh, mi bangzah in a thupina gam hon paisan diam chih khawng hi ngaihtuahna ah a hong kilang mahmah mai a. Huaiziakin a tuni hun hi hun mahmah mai hi. Huan a hun hong pai tou zel leh, ei teng bang leh biakin khat ah, tu mai in a kikhopna hun khat ah, sun hun khat ah kei leh, ka ihmut hong suak mahmah, local secretary in a chat khoih thei leh, hawphawk vengveng hi mai ka hi a, kisuak mahmah maw. Huai kha poimoh hi, chat khoih i kiang a, tuten chat khoih thei kei leh kha, kihau zou ahi a. Tua bang ka hau zou kei leh, non it taktak leh, ka bil hon hek sak in chi lai leh. Kipanpih tuan ahi, chi dia. Nitak chiang in a, i mohpuakna lam deuh i gen ding a. Himahleh tu sun nung, tu sun in a, nute manphatna hi, a zak ding uh ahi a, diakin a nute hi a tawl mahmah, a gim mahmah. Sun leh zan a nasem ahi ua. Nitak sun nung bang a leh ihmut kham lou a, tate bang, nawi duh bang ahihkeileh damlou bang om a leh leh, a thou khe masa nute bang ahi ua. Huaiziakin a, a septe, a thilhihte bang, a pangngai ahi di mah bang ahi di mah ei ve leh, chei va koih khak ding lauhuai ka sa a. Huaiziakin kipahtawi ding ahi dan Laisiangthou in leh a gen a. Pate bang in leh, zite, i pahtawi ding ahi, i thumnate uh dal a omlouhna dingin a na chi hial a, Peter in a. Huaiziakin a, zite hi, nute hi i pahtawi ding ahi. Pathian thilsiamte i et vengveng leh hi, Pathian thilsiam tengteng lak a, kei ngaihtuahna a thupi pen ding bang a ka ngaihtuah hi nute hi aw ka chi a. Pathian thilsiamte nu hi i natna hiam, bang hiam, damlouhna hiam, kipahna hiam om leh leh, i heh leh leh, nu, nu chi kha i kam a hong pawt hi a, hong pawt khe masa penpen ahi a. Huaiziakin a Pathian thilsiam tengteng lak a leh a ngaihhuai pen leh a manpha pen ahi diam chih khong hi lungsim ah a hong kilang ahi. I nu it tak tampite'n a hon na omlouhsan ta ua, tuni a hong paikhawmte bang leh, khenkhatte nute ni bang leh huphul mahmah mai kei ding ka ngaihtuah a. Nu ka chih di omlou, nu ka sap di omlou, ka nu kua, chi a theilou bang leh tampi om ahi. A pian in a nu in a na sihsan bang leh om ding a, nu in a na taisan bang leh om kha ding a, ahihkeileh nu mel, nu mel himhim theilou, suangtuah theilou, ka nu bangchibang mel a pu diam chi ahi. Vangam ah ka nu ka mu ta ding chi a. Tua bang a lametna toh, leitung ah lametna himhim omlou nu mel muhna ding toh kisai bang a leh, huchibang mihing bang leh om ding ka ngaihtuah a. Nu in a na tak kha lou om ding leh ka ngaihtuah a. Nu in a na ngaihsak lou, a na kem, a na don nuam lou bang leh om ding ka ngaihtuah a. Huaiziakin a tuni in a, nu itna i gen chiang bang a leh khenkhatte a ding a, a na relevant khollou bang leh om kha ding ka ngaihtuah hi. A ziak bel nu tengteng kibang lou ahihman in a, khenkhatte tate ngaihsak khollou bang leh om hi. Tate taisan lou bang leh ki om ahihman in a, nu itna i gen chiang kei zaw, nu itna na gen chiang in a, ka nu ka ngaihtuah chiang ka heh tha suak ahi, ka lungkim lou tha suak ahi, chi bang leh om kha ding in a ka hon ngaihtuah hi. Himahleh tuni in a, nute hi Pathian a sapna sang tak ahi a. Tamzaw tham hi tuni in a, nu manpha ahi ua, ithuai taktak nute ahi ua. Nu na hon na paisan khinsa, amaute tuni in i kiang a om nawn kei mahleh, i Laisiangthou Isai bung 66 tang 13 ah, mi nu na khamuan bang in a Toupa'n a hon khamuan ding ahi a chi maw. Nute khamuanna hi i poimoh pen. Nute khamuanna pen hi, khamuanna laklak a, mihingte khamuanna laklak ahi. I deih pen leh i lunggulh pen ahi a. Huai khamuanna bangbang a Pathian khamuan ding, huaiziakin a nute dinmun hi i ngaihtuah vengveng chiangin, nute mun a luah thei khat om a, huai Pathian ahi. Huchilou a luah thei taktak omlou ahi, pate leh nute dinmun hi luah theilou ahi. Huaiziakin a, i Laisiangthou ah, nu hon khamuan bang in a, ka hon khamuan ding ahi, chi in a, Toupa Pathian in a ana gen ahi. Tuni a nu khamuanna poimoh mahmah, nu chih ding, leitung a ana dam nawnlou, ngai mahmah napi a, a mel mu ding om nawnlou in na om lei kha maithei. Himahleh tuni in Toupa'n noute khamuan ut ahi, chi in ka hon gen ut ahi. Nute hi thupi mahmah mai a. Den a i gen mah bangin a dinmun hi kuamah a luah thei kei, amau bel ahihleh nute'n a dinmun tuamtuam a luah thei mah hi. Pa dinmun leh luah thei ka hon chi ding a, mohpuakna lam. Pa na om nawnlou, meithai tampite, a lou theilou a pa bang a om ngai uai. Innsung a etkol ngailou, hangsan tak a ding a ka hih theih kei, chi mai lou a. A hihtheihna zahzah a tate a kep ngai manin a, tua dinmun a om un leh taise lou in a, nu hangsan tampi i veng sung a om ahih manin a, Toupa min i phat ahi. Laisiangthou Exodus bung 20, tang 12. Huan a Paunakte bung 23, tang 22. Paunakte bung 20, tang 20 leh, den in a Isai ka hon sim khin a, tuate hi a ban a ban in a ka hon sim di. Exodus bung 20, tang 12. Exodus bung 20, tang 12. Thupiak sawmte ahi a, hiai a thupiak poimoh mahmah mai, mihing leh mihing kikal a thupiak masapen, Pathian thupiak masapen tuh, na nu leh na pa zahtak in. Na nu leh na pa zahtak in, chi ahi a. Toupa na Pathian in a hon piak gam ah na nite a sawt theihna dingin, na dam sawtna dingin, na nu leh na pa zahtak in, chi ahi. Huan a Paulakte bung 23, tang 22. Nang hon suang na pa thu ngaikhia inla, a upat chiangin na nu musit ken. A upat chiangin na nu musit ken. Paulakte bung 20-na ah, tang 20. Hon sim di. Kuahiam a pa hiam, kuapeuh a pa hiam, a nu hiam hamsia, zan khomial penpen a, a khawnvak heklup, hekmit ahi ding hi. Isai bung 66 tang 13. Mi a nu'n a lungmuan bangin ka hon lungmuan ding. Huchiin Jerusalem ah lungmuan in na om ding uhi. Mi a nu'n a lungmuan bangin ka hon lungmuan ding. Pathian in a thu i sim khiakte theisiam dingin a thuneitu ni tan a khual hon sawl hi chi ahi. Nute ni hong pian khiak dan hi tampite'n i na thei din ka ngaihtuah a. Tu zingkal in a i news a leh a hong kigelh zek a, ka hon gelh kha zek a, i na sim kha dingin a ka hon gingta hi. 1908 in a, 8 kum in a Anna Jarvis kichi in a, a nu it luat manin a, a nu ngai luat manin, nute pahtawi ding ahihdan a lungsim ah a ging, a ging a, huchiin a biakin ah a nu deih mahmah pa hi biakin a nu tengteng pahpiakna a nei a. Huchiin a, hiai hi nute ni zat ding chih a hon gen khawm chiang un a, hoih a sa vek ua, US President huai lai a Woodrow Wilson kiang ah a va gen ua, a va gen ua. May kha 1914 na nute ni zat dingin a, thupuan President in a puang a, huai akipan in a khovel pumpi ah nute ni a hong kizang tou ahi. Nute hi niteng a i pahtawi ding ahi a. Nute pahtawi kha ngei hetlou tampi a ki om a. A hih di mawng, a sep di mawng dan a koih kha tampi leng ki om ahi. Huan a nute hi i ta i ngai a, i hehsan pen leh ahi a khenchian in a maw. A khenchian nuaksan a, a khenchian hehsan a, khenkhat chiang bangin a, nute bang salga ga bangin a i om sek ahi. Tuni'n a Laisiangthou in a, den a Laisiangthou simna ah, zahtak ding, hiai hi thupiak chiang nei masak pen, nei masak pen ahi a, zahtak ding a Pathian a bawl ahi. Hon suangtu nu ahi a, nu akipan a kipat lou, nu kei zaw ka hong kipatna nu hilou hi viau, tu hiam a huai a, bukpi khua a, huai suang ko hom a piang hi viau chi kha, viau kha viau. Om dingin a ka hon gingta kei a. Nu akipan ding hi a, huaiziakin a, i nute om kei leh nang om theilou ding, kei om theilou ding ka hih manin, nu hi i zahtak ding ahi. Huan a i Laisiangthou gen a, Pathian leh mihingte kal a, i palai ding a Pathian in a leitung a na hon na piak, leitung Pathian ding a na piak, nu leh pate hi ua. Huan a mihing leh mihing kal a thupiak sawm, Pathian in a Mosi tungtawn a a piakna i et chiangin a, thupiak ngana a Tanchin ahi ka gen a. Huchiin pate hong tung ua, zu kham in hong tung ua, kiphasak pah chiang, kholak a la bangmah hi ngam lou, innsung a hong lut, a nu pen hong khoih kei maw. Nu tampite, a mel uh tuni a, a nungak lai a hoih mahmah napi, a mel a pawn om a, a taksa a pawn om a, a lukhawng a liamna pawn om i chihte hi khenkhat hi. Pasal thulimloute vuakna, boxing kizilhna khong a zang pawn om ahi. Huaiziakin tuni in a, nu, tuabang nute ka ngaihtuah chiang veng sung a, nu hangsan zahhuai ka sa mahmah. Ka na muh chiangin a, en chiangin a, dinmun haksat didan ka mu a. Ka hihtheih lah tawp ka sa, Pathian kiang ka thumpi a, ka kahpi a hi ka sungna. Pasal innsung ngaihsak lou tampi om ahi. Biakna leh ngaihsak lou tampi om ahi. Innsung a nek bang chia hong om mai dan khong ngaihtuah. Pa dinmun a ding zou lou, ding thei lou tampi om a leh tuni in a, nu tampite, pa pen in a dinmun luah thei lou ahihmanin a, hi nem lou maimai manin a, nu tampite hong kisa in a, innsung a ding hong kaikhawm a, tate gilkial taktak a om ding ngai ngam lou in a, a nek ding uh zong in a, zong leh zang kual lou in a, na sem in a, kilou in a, tampite a ki om ahi. Lungkia kei un la, Toupa'n hon ompih ahi. Ni khat ni chiangin a, na pasalte uh sam kik zou ding, na pasalte uh hong kik ding ua, na pasalte uh toh sem khawm ding na hi, chih hi a thumna hi a. Nu khat in ka kiang a hon gen a, ka pasal kum 10 val zu dawn mi ahi a, innsung ngaihsak lou ahi a, ka thum, ka thum a, Pathian kiang ka kap a. Ka nu leh ka pate kiang a leh ka gen ngam kei a, ka dinmun hon thei leh hon hehpih lou mahmah ding. Amau a ding a tanu tuak ka hih manin, hon sam kik ding ahih manin, huai ka ut kei a, ka pang teitei a. A tawp in a Pathian in a ka pasal ka thumna ziakin ka pasal a hon lawng a. Tuin bel ka pasal toh biakin ka kaikhawm thei ta ua. Ka pasal toh ka tongkhawm thei ta ua. Ka pasal toh Pathian ka bekhawm thei ta ua. Ka tate ka enkhawm thei ta ua. Innsung khosakna ding ka gelkhawm thei ta ua. Pathian min ka phat ahi a. Toupa min ka phat ahi. Tuni a pa taimang bangzah hiam om mahleh, nu taimang lou a, Pathian khut muanhuai a na len a, sisan nai zang, luang leh poisa lou a, gim leh tawl khawksa lou a, nu tampite panna ziakin innsung pit lai ahi. Meithaite lungkia lou in a, tuni a, hiai a thum thum a, innsung a ding a gal dou a, saptuam a ding a gal dou a, khotang a ding a thum thumte ziak a kibit ahih manin tuni in meithai i ngaihtuahna tuh khovel dan a pasal leh om nawnlou, simmohhuai pi leh ka thei di mahleh, i phak zoulou mi hangsante hi ua, ginna mi hangsante hi ua, a bual tungtuangte i man un a Toupa min i phat ahi. Tuni in a, nute toh kisai a thupina gen ding tampi om ahi. Tate tunga a sen a paite i ngaihtuah chiangin a, tate a ding a nu leh pate sente, a tha a zunte, a lungsim a ngaihtuahnate i ngaihtuah chiangin, tate na i dam sung a leh bit zoulou ding ahi a. Himahleh tate kiang a hon din un leh ching e, kei din un, nute hon it lou ahih manin a. Huaiziakin nu itna thei ni, nu itna theisiam in a, nute thu mang in a, nute hih kei un la, va kap kei un la, va hoh kei un la, huaite, huai a, va om nawn kei un la, thu mang lehang, huai ei a ding a vualzawlna, kipatna ni ahi. Nu tampite, tate ziak a lungngai taka om, tate ziak a in a, ngaihtuah tak leh a, nute mangthangna, nute kipiakna, a kipumpiakna hi thupi lua hilou hiam chi ut ka hi. I Laisiangthou ah nu manpha tampi mu thei in a om a. Tate a ding a i ngak leh, a kilawm lou om lou chih phial in a, a hih theihlouh di tan bang a leh nute chu hon ngetsakna hoih maw. Hon hihsakna mu, hon taisakna hoih. Bat zong di leh leh, zum leh za kuan lou, bat va zong a tai mai dan leh maw. Matthai bung 20, tang 23 i sim suk leh, huai ahi, Zebedai tate Jakob leh Johan, a nu'n a it mahmah mai Jesu kiang ah a va tonpih a, Jesu mai ah thil khat a va ngen ahi. A hih theihlouh ding thil khat a va ngen a. Ka tapate nih, ka tapate nih na gam na tun chiangin a, khat na taklam ah ana tusak inla, khat na veilam ah ana tusak in aw, chi'n a va ngen a. Huaihuaipi leh kha mai hi. Himahleh a tate deihsak lou mahmah manin a, Toupa, ka bul ah Toupa, taklam leh veilam ah tu le uh ka tate chih deihsak lou mahmah manin a, a va gen a. Huai a nungzui dang omte'n bang a chi ua leh, amau tung a gensaktu di omlou leh kha mai hi, a heh ua hi chi maw. Tuni a nu hon gensaktu di, Pathian kiang a hon taipih di, hon kahpih di, nu i neih lai, nu hon dampih lai. Na neih manin a Pathian kiang kipahthu gen inla, na nu kiang mahmah leh kipahthu gen inla. Kipahthu genna thilhih na neih leh a hoih sem ahi. Thilpiak na neih leh a hoih sem ahi. Maw. Itna bang leh thilhih a kilatsak kha poimoh mahmah ahi. Tulai khangthak khenkhatte, nu kiang a va gen leh khat lou. Facebook khong, WhatsApp khong, status khong, nu kon ngai, kon ngai lua, kon it lua chih khong kikal kizak maw. Huai pen mah na nu kiang a va sim leh chin na nu a kipak ding a. Social media mi kiang va gen ngai lou, na nu kiang gen leh chin. A za di tuin sa leh na kipak lou maw. Huai a sia ka chihna kipak lou ahi. A tunna di mun a tung kha ngeilou in, a dangte kiang a kichia, i thezak chiamna a hoih pen hilou ahi ka chihna maw. Hiai ah Jakob leh Johan nu in a, a deihsak mahmah a tate, tua bang a va gen lai, Toupa Jesu'n hiai zaw kei thu hilou ahi, ka Pa thu ahi a chi a. A hih theihlouh di tan a leh nute'n a taipih. Nute'n hichibang a, a sumhuaipih leh kha mai hi a dinmun. Huai va gensak e chi leh a kihaksatpih leh kha mai hi. Himahleh tate a ding na manpha hi, thupi ahi, chih hi a thakin a na theihsa mahleh, tu zingkal in a ngaihtuah thak ding deihhuai ka sa hi. Paunak bung 23, tang 22 ah, i sim bangin a, nang hon suangtu na nu a upat chiangin simmoh ken, maw. Nute hi a hong upa ta uh, nidang hong bang nawnlou sim ta uh. Upa lamte, tuma in khat vena ah nu a hon gen kha. Kou upa lamte ka tan uh, a dangte'n na tan lou ahihleh, zaknate bang hong bei ding a, ka hate bang hong pul ding a, ka samte bang hong pul ding a, hiaite khong hi kou a ding a ka tan tuan uh hi chi dan. Upa lam hong hih chiang un a, a zakna bang leh hong gina nawnlou maw. A thil gente bang leh hong kizom lou, ahihkeileh a damtheihna bang leh hong chau, huai hun chiangin a, na nu bangchin na enkol a? A nu pen innsung a, na pianna nu, nang hon suang nu pen, na innsung a bang dinmun na luahsak a? Mikhual bang a om maimah hia, innsung lai, a lai khat na leh tang kha nawnlou, i chi dia, a ning leh tang kha nawnlou, inn polam a om maimah leh kha hia? Tuni'n a ngaihtuah thak ding deihhuai ka sa hi. Tu zingkal a i news a ka hon gelh bangin a, pastor khat in a, a nu toh kisai, a nu sih nungin a, a hon ngaihtuah khe nu hoihna leh a nu toh kisai a hon gen a. Ka naupan lai in a, kum 4 tan hong ka phak in a, ka nu a mel hoih pen a, ka nu na thil tengteng a thei a, ka nu ka ngai pen ahi a chi a. Kum 4 khong a phak a, kia nu kia na maw. Midang in leh la theilou. A nu kia kia u. Kum 8 khong ka hong phak in a, ka nu na thil teng thei ka sak leh a theilou leh na om e, ka hon chi a. Huchiin a, kum 10 bang a hong hi in a, ka nu thil tengteng theilou hi ve, ka nu mawl sim ahi. Kum 16 bang, kum 18 a hong phak chiangin, ka nu bangmah thei kei, ahihkeileh ka nu mawl lua, mi lak ah leh hong paipai kei leh hoih di, ka kiang ah leh hong kei leh hoih, mi lak bang ah leh zum bik sim hi ta maw. Teenage hun kum 18, ei ro hi ta. Kum 25 hong phak tou chiangin tu, ka nu na a theih om ei ve. Ka nu na a theih om ahi, ka va dong di chi ta maw. A nu a ngai mahmah ahi. Kum 35, kum 30 pel tou ta. Ka nu thei di ve aw, ka nu kon dong masa di, ka nu kiang ah i gen masa di, chi thei ta. Huchiin a upa lam leh hiai kum 40 val bang, kum 50 hong phak chiangin tu, ka nu om leh zaw hoih di hia, nu ngai mahmah ve aw, hiai pi bangchi sai di ka hi maimah. Hon genpih deuh, kikuppih di, nu om lai leh hoih dia, chi ta maw. Huai tak a tuni in a, i nute mawl bang leh sa kha maithei, hai bang leh sa kha maithei, himahleh nu in a hon dampih gige lou ding a, deng chiang a, si nung chiang a, omlouhna nung a, nu ka hon ngai lou na, zaw hiai, zaw veng di hia, huai huai lou di chih hun hong tung ding in a ka ngaihtuah ahi. Huaiziakin nu na hon dampih lai in a, nute lungkimna sukha thei leng deihhuai ka sa hi. Tangthu kigen khat om a, tampite leh thei ta maithei a, tua tangthu leh nu mit langkhat nei chih khat om a. Nu mit langkhat nei om a, a tapa toh khosa ua, huchiin amah genthei tak a khosa ua, a tapa pa school a va kaisak a, a tapa leh lehkha te hoihtak a sim tou in a om a. Ni khat a school a a tapa pa kimawl di, school a kimawl di, a sport ni ua a tapa pa kimawl va en ut, a tapa pa bang school a bang a va chi deuh chih va en ut, ahihmanin a a hong hoh ka hi, ka na pai di hi, hon na sak kei uh chi'n a pai a. A tapa inn hong tun chiangin a hehsa in hong tung a, a kitom a. Tuban nu leh ka hon chih ut nawn kei, mi lak ah hon suzum lua. Ka kiang ah leng hong pai nawn lou. A nu a hehsan a, a theisiam kei a. Huchiin a thupukna khat a bawl a, lekha ka sim mengmeng dia ka nu ka taisan di chih kha a lungsim ah a ngaihtuah. Lekha sim mengmeng a, laisiam theih manin a, huchiin a ka hon gen ching a, zi nei in a khopi lam ah, khopi lam ah a kisuan a, huai lam ah na a sepsan a, a nu a taisan a. Kum bangzah hiam a nu om thei mahmah lungngai huai manin a, a tapa veh sawm in a hong kisa a, a omna mun khong kan khia in a, sum zong in a, huchiin a, a tapa tenna mun khopi ah a va pai a, a inn a va zong khia a. A tapa leh office kai in a om a, huchiin a, a inn ah a va lut a, zi a tate na om a. A mel, a mit langkhat omlou ahihmanin a kuak a maw. A mel susia ahihmanin a, ana lau a. A tute'n ana lau a. Pai kei, pai kei, bang hun in ahia, pai kei. Khutdawh bang ana sa ua, ana lau a. Huchiin a tapa hong tung a, tapa leh a thei a. A nu a chih ut het kei a. Hiai a bang hun in ahia, ka zi ka tate hon lau ahi, pai lou in a chi. A sawm khia. A nu a khasia mahmah mai a. Huchiin a pai a. Inn lam ah a kik a. Kum bangzah hiam nungin a, a tapa in a sepna toh kisai in a, a pianna gam a survey bawl dingin a, a sepna te'n a sawl ua, huchiin a inn lam ah a va pai a. Nidang a a khosakna mun, a nu toh a tenna mun, va mu thimthim chi'n a va pai a, a va et chiangin ana dai zikzik a. Innsung ah kuamah leng ana om nawn kei a. Huai a inn, a inn vengte kiang ah a dong a, a va kigen a. Aw, nang na hi maw? Na nu hon ngai lou hi hon gen, gen a. Na nu tun a om nawn kei. Himahleh na nu hiai lai kon a hon nutsiat a, chi'n a pia. Huai lai kon a en a, a sim chiangin a, bawi, ka hon it mahmah a. Na neu lai in na hon mawl mahmah, na kimawl a, na kimawlna lam in a, singzu in a na mit a hon dawt kha a, na mit langkhat se dingin a hong om a. Huai takin a doctor in a, a mit tu i bawl thei di mit ngai ding ahi, mit piak ngai ding ahi a chi a. Huchiin a nang a ding a mit pe di kuamah om kei a. Kei huai lai in a ka hoih mahmah mai a, mit nih ka nei a, himahleh nang a dingin a khovel mit nih a na muh theihna dingin a, mi na phakna dingin a, mi hon simmoh louhna dingin ka mit ka hon pia hi, a chi a. A hon sim a, sim suak zou kei a, khitui a luang. Ka nu ziak a mit nih nei ka hi chih hon kiphawk a. Himahleh thil teng chu na kikhel ta hi a. Tangthu leh ka mai kei, a tak leh ka mai kei hiai hi. Thil kikhel chih om thei a. Nute dam lai a gen het lou, gen ngam lou leh ka mai kei. Himahleh ding chiang a nute om nawn lou. Hon na paisan nung khong a gen, hon na phul khe mai mah chih khong khat hi mah. Huaiziakin a, hiai a, a tapa in a, a nu ngai mahmah in a, kisik mahmah leh leh, a nu bul a kisikna thu gen thei nawn lou. Gen ding a leh a nu dam nawn lou ahi a, a kisik mahmah. A hinkhua paisate a ngaihtuah a. A nu ka a, amah i hih ding leh a mu kei a khovel a. Hihkhial a kisa mahmah mai hi chih hi tangkawm a, hiai in a lung a khoih mahmah mai ahi. Huaiziakin a tuni in a, nute bangziak a tuni a, a mel khong, ahihkeileh damtheihna khong kei a, nang hon hing khiak ziak, nang hon pai ziak a, nidang a hoih mahmah himahleh, sisan tam seng lua leh kha thei, a damtheihna tengteng hong buai, hong liam gawp, nang hon neihna a, poilawm gawp, a guah tang teng, na gawp leh kha thei maw. Na leh sem zou nawn lou, nidang bang nawn lou, bangziakin, ta a neih ziak ua, damtheihna bang lawm buai leh om ahi. Buai se khawm ding chihna ahi. Samson bang hi dia, Absalom te bang leh dia. Samson bang leh nu leh pa thu mang lou. Bawi, zu nang na khoih theilou ahi. Zu na dawn thei kei a, na sam bang leh hichibang Pathian in a sih a tuam ding a nang na hon khenkhiak na hi a. Huaiziak a hiai te hi theilou na hi. Gentile numeite na va ngai thei kei a. Huan a numei bang a va kibawl a, huchiin a bang a thuak a leh, a khansiat mahmah, himahleh hoih a kisa mahmah a, pil a kisa mahmah a, hat a kisa mahmah a. Pa a dou a, a pa tutna a suan sawm a, a tuh a, a delhkhia a, pa, a thi tuk a, pa kha se dia. A gam a kipan in a tapa pa la a delhkhia a, himahleh sawt a dam. Nu chih ding a sap ding om nawnlou. Nu aw zak ding om nawnlou. Na hehsan ding nu om nawnlou. Hon hanthawn ding nu in a hon paisan ta. Hon thuakpih ding, hon kahpih ding nu om nawnlou. Tuni'n a Pathian in a, na nu om nawn kei mah, na nu it bangbang a hon it. Na nu hon khamuan bangbang in a ken ka hon khamuan thei hi. Toupa a gen a, Toupa nu dinmun a hon luah ahi. Toupa min phat in om. Huaiziakin a tuni'n a, kei zaw ka nu ka nei nawn kei, chih leh kingai sek ken. Toupa in a, na nu dinmun hon luah ding ahi, hon lungmuan ding ahi. Toupa a thu i gen khiakte, i tan a vual hon sawm ding chi ahi. Pastor kipan in a, nute ni thugen, nute manphatna i ngaikhe khin a, i siam thei ding leh zuih tuakte zui thei ding in a Toupa'n i tan chiat tan vualzawl sak leh chi ahi. Huan a ama tungah leh kipahthu i gen ahi. Tuni i thohlawm thilpiak, i nute ni thohlawm i kha 8046 ahi, 8046. Huan a nitha, building nitha kha 19470, 19470. I kha tuni a i thohkhiak hi dia. I maban a kha phatkhawmna chi hi a, huan a i dei kha ka zuak. Vualzawlna kha Upa Spouson hong chi hi a, nitak program te kon sim khe di. Nitak biakna, dak 6 leh kim, biakna pitu Nu Chinglalkim, biak number 16, gelhlut-tu Nu Zami, phatkhawmna PDF Music Department te, Missions thilpiak lantu Upa T. Chinkhantung ahi dia, Labil seh PDF Committee te akipan om dia, huan a tuailai te akipan leng om dia hi. Thugenna i pastor ahi dia, kipahthugenna Nu Zenhaungai. Phatkhawmna mipi, deikhakna local pastor chi hi. Teng kha, tuni tak chi kizat di dan ahi dia. Huan te poimoh, huan kha lou om kham hia. Am le non din om dia hi. Om lou ahi. I den chiang kikhawm tawp chiang in a, inn kong a usher te'n a muangkhum, ei pau a sweet, nu te'n a, nu te ni chi pak hon puak uh huai kha, i hawmna na nei di ua, khat sang a tam zaw leh tan i sawm kei dia, khat sang a tawm zaw leh tan kha i sawm kei dia, tang chiat ding in a, i usher te'n a na hawm uh hi ua, lak chiat sawm leh chi hi, i a thak in ka hon puang uh ahi. Te nopna sweet nek chiat i chi dan hi ve. Dorcas te akipan maw. I a tawpna ahi ta a, i phatkhawmna mipi chih kha tuna i lapitu te hong pai di ua. I amau zoh kha vualzawlna Papa na mi sak di hi. Hondampa Jesu Khrist leh Pa Pathian kiangah a saptuam hong siamte tungtawnin thupina, pahtawina, milatnate khuksang Pathian om hen la. Nu leh pa hihna, i manphatnate thei a, i mohpuaknate, ama dinga, amate bang zang thei a, Pathian toh kinai sem a kua zang thei dingin, a Kha Siangthou ompihna, deihhuai tak mai